Assam angkangpi pen kechengsi Scout Master atum aphan Advance Course Training mesen pen kapechun. Langpherpi mate Borlangpher ahavar inglong aso akhei an iklaivet kedoji aphan kachingvai. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Nijang Karbi Anglong Amri ahavar Don Bosco High School Amkachi along Salesian Province of Guwahati pen patirpi ponsi kedamtang Jangmi niphai 10 pen Jangmi niphai 16 arni an Assam angkangpi pen kechengsi Scout Master atum aphan Advance Course aseke kipi pon abirta pherangke P Ratane pen birta nangpale. Scout Master Advance Course ke Assam alongri along pen kechengsi a training camp lo. Lapen certificate number ta serial number pensi kipi pangcheng ponlo. Assam State Headquarters Guwahati Pan Bazar pen lamtoi kipi ateng pen Assam Divisional Commissioner Bharat Scout and Guides pen AR Lazar pensi camp mate labangso advance training chepangpu ponsi mesen pen pachun ponlo. Penang an Assam angkang kedo a district Kokrajhar, Goalpara, Haflong, Meghalaya alongri pen Rongjeng lapen West Karbi Anglong pen Scout Master Advance Training along padun rinti. Lahai kadokave asai anta Father Dennis Solomon Don Bosco High School Amkachi along a principal penang an asai cheparpu ponsi mesen pen sai pachun pon. Father Joseph Teron, Vice Provincial of Guwahati Province penta laso ajaimek along penang ardi pidun. Advance Training along ke-undun atum amen lake Father J Dennis Solomon, Painsing Genling Ratane, Fabian Timung, Richard Sumar, Bikram Pandey, Richardson Sten, Anand Toppo, Tom Sawyer Rabha, Hilaria Sangma, Kamsing Bey, First Joy Sutong, Father Bartholomew K Marak, Father Lucas Marak lapen Kesop Rongpet atum henlo. APHLC Rat Chari Asong pen Langpherpi ahavar along APHLC tiripi amei klembangphu Albert Ronghi lapen ari sangho atum Jangmi niphai 15 arni humri dam pen inglong aso akhei an iklaivet kedoji aphan kachingvai pon. Langpherpi angkang Karbi, Garo, Chakma, Reang lapen Tripura arong along kedo inglong aso akhei an kachingrumji aphan rong asar atum Subarna Marak, Santajai Reang, APHLC klembangphu Louis Marak, Booth Committee ameiphu Mirlong Hanse, dunmeiphu Priyadarshi Chakma, APHLC tiripi klembangphu Albert Ronghi lapen ari sangho atum pen chetongdamsi kachingki kachethan padopon. Non kevangji arni inglong aso akhei an kachingrum ajaimek mate mei pusitame Langpherpi ahavar along padoponpo pusi chingvaipon. Sonsi Assam longri along kedo inglong aso aphan kapanongpi Sixth Schedule aron heihui alam sitame Albert Ronghi pen pachinipon. ইয়াতে গাৰো, চাকমা, ৰিয়াং, মানে different community ইয়াতে আছোঁ। ইয়াৰ পৰা আমি মানে লম্বাজং এৰিয়া, লম্বাজং কনষ্টিটুৱেঞ্চি। তে এতিয়া আমি বহুত আগৰ পৰা কৰি আহিছোঁ, দেখা পাইছোঁ যে আমাৰ কোনো মানে ট্ৰাইবেলৰ ৰাইট কি কি সংবিধানত লিখা আছে কোনোতো দেখুওৱা নাই আমাক। কিন্তু এইকেইদিন 3-4 মাহ হৈছে যে আমাক এটা IAS officer আহি পেলাই আমাক বহুত বুজাইছে যে আমালোকৰ মানে সংবিধানত ট্ৰাইবেলৰ কি ৰাইট আছে, আমি কি কৰিব লাগে, যে আমি কি কৰিলে আমি একতা হ'ব পাৰিম, সেইটো আমাক আহি পেলাই কৈছে ছাৰে। All Party Hills Leader Conference, আমি তাতে ইয়াত জইন কৰিছোঁ আজিৰ পৰা। এই গাঁওবুঢ়া, আমি লেখা পঢ়া নাই আৰু আমাৰ গাঁৱৰ মানুহবিলাক লেখা পঢ়া তৰফৰ পৰাও কমজোৰ আছে। আমি ইমান বছৰ থাকি আছোঁ ইয়াতে, আজি 30-40 বছৰ হৈ গ'ল, কোনো আমাৰ চৰকাৰ ফালৰ পৰা কি পাব লাগে সেইবিলাক নাপায়। কি কাৰণে নাপায় সেইবিলাক আমি বুজি নাপায়। ইমান বছৰ থাকিছোঁ আমি, BJP, Congress এইবিলাকতো ভোট দিছোঁ, আজিলৈ আমাৰ পাবলগীয়া ৰাইট যিবিলাক আছে সেইবিলাক আমি নাপায়। Dak nelitum Borlangpher mate Langpherpi Garo arong along nelitum nangchetong, ladak itum along mo pen het itum along lamthe ta nangchethan unlo, itum along Chakma do, Garo do, pen Reang. Alanglitum akeduk akesung alam ilitum aphan lapen rat athengno nangchepaklang dunlo. Alanglitum amethang aron alam mate ajakong lapen Sixth Schedule puke inglong aso apharman pu abang alanglitum ta kachini mate kethan kapare abang kavedet ajok kedamtang MLA lapen non MAC labangso aphrang ilitum along APHLC ameiphu J I Kathar alanglitum aphan alo athoi van pen alanglitum aphan than paklar pame pen alanglitum pini pen ke amethang ajakong pen amethang a-right chechini pen pini pen ke alanglitum APHLC mate inglong aso aphan det kachesongpi a-party alongsi nangchepa-okdunpo lapen nangchesongdunpo pusi alanglitum lamchak nangchepidunlo. Lapen ke ladak Langpherpi area along an prapjin pen lapen ladak inglong aso kedo atum an abangke APHLC alongsi vang-etpo lapen dak thedung amei bipo putame alanglitum lamchak nangchepidunlo. Non malomso apor aphan birta amo ingtonpon-ik sinang. Kona kulatsi methang Karbi pindeng sumpot angton pin kelong-etpo. Nanglitum lapuson kematha kesung doma? Jongsi do pulote matha nangne. Nanglitum humri-iknon pindeng sumpot akulat along. Bangso akulat along nanglitum Karbi pindeng sumpot, pekok, pini, vampok, chepat, choihongthor, Karbi pe-um, lengpaikom, jamborong, poho, Karbi purse, jamborong so, Karbi brochpin, Karbi bag lapen gamsa hihri sitame long-etpo. Lapen bangso akulat nanglitum arnivang le humri sita ingpu-ikji. Lasi prapjin pen humri-iknon pindeng sumpot akulat Diphu Lurulangso Daily Market opposite Rangsina Sarpo Auditorium Hall along. Lapen nanglitum ka-order ji aphan la aber kipi a-number along humri-iknon. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak than ni pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi ni pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam than ni chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Jirlo anta ingpulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Diphu Arboretum cum Craft Center Matipung along Jangmi niphai 15 arni Karbi Youth Student Organization KSYO amahang kethek arni katalon. Adap porphai 8 apor pen song alama KYSO amephu Khorsing Tisso pen kangthurpon, aphi porphai 11 apor pen mei pita padopon. KYSO amephu Khorsing Tisso pen kacharipon amei along kongchunbang Rustom Kro pensi mei kepha lamthe pachinipon. KYSO pen kevangji arni ansose song kapangtangpon thuji aphan kachethan kachimum padopon. Alohi aman pen Lumbajong Youth Student Organization amephu Elwin Timung lapen 24 News Karbi Anglong achapang mate CEO Jiten Teron pen chenglok penang an KYSO klembangphu bangphi atum chetongdun. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.